Ramuan gura asofa 100% terbuat dari bahan herbal. Jadi ramuan ini benar-benar amazing ya guys. Ini batuk serak yang membandel selama hampir sebulan bisa sembuh dengan 3-4 kali minum saja. Benar-benar luar biasa. Ini selain bisa mengatasi batuk dan serak, juga bisa menghaluskan suara, membuat suara lebih plong ya, lebih enak ya buat ngaji, buat nyanyi. Jadi ini tanpa bahan pengawet. Kalau ingin lebih lama bisa disimpan di dalam kulkas ya guys. Jadi ini sudah pakai plastik segel rapi, aman. Dan ini cara minumnya yaitu cukup 1 sendok makan sekali minum. Kemudian setelah itu minum air hangat. Ini benar-benar manjur ya guys ramuannya. Terima kasih, semoga bermanfaat.